Анда дитага экономика тутулутан арасы гагасына үрдәһне хиреме биге дөдүбутын карияга. Ол курдык электроэнергияга тарып 31 гадери үрдәхта. Булар 2-нче 15 елдан алыйтылар. Олата тута 31 үрдәбәккә 2-нче 15 елдан сагалан кыралан каздасылга арарылан тарып улатат. Турар. Сүрінден бұрдықтаға сыны үрдеден сылықтырлар. Ола бәтер бұйылғыны күтті қолауыты қаттастан керер аска таңасқа сыны 31 үрдер сібекелі. Бұ бүтін дөйді үрдінен оңғылы бұт чақчылар. Онан беге республика бұтығар сорақ өтті олар илақ болуға. Қанды көріңнерге сыны үрдеғай. Илан көріққа. Екатенче уахетті сылға масына тұйлыр тәрінтелер үгістері ноча оттауқты күл әләбі болынар. Әхіл техника атылығар жон сүрбе без бірген әбейт өлі өқтірі. Оны сәрге 90-й маңнайғы күніттен 5 класта бензинігін аксиз тонаты 15 тынча болары тұрар. Білген сына манна 6-ар тынча атынгар. Өскөтін ұматыққа маңдық уларийлар тағыстақтарына білден тұрар автобустары ба 11-ген үрді өқтәк, 10-тон бұтавай техника өксін тастан керер болан сынаты 11-ген ұлатыға. Қолабыра саға сергер үй тасқа арыннан қатшылы син бала әме боллағына лапыларға таз дойдылардан кейлер ары бағайар өттін ғылар әбет. Оның себәстан арыға сыйына ме ұлаты тұрар. Россияға арыны батарар государстваларда Новой Зеландия, Аргентина, Киргизия, оны ордуг әлбақ арыны Белорусия қатшыр әбет. Бүгін күғынан арыны ұлар боллағына ортотынан кейлігін үсмеған 6-10 сол көбайы. Төлігін. Россия лұқтауға мағығыңы керен баран ортатынан 5 мәхәк сүрбет өт салқобайы қалылар әрәбет. Бүдәхі көйдір көрдіққа арастат сыпыраларынан бұрдуқты үйін тілібір 1 сылы 2 бірген үрдәбет. Өскөтін бары регионарға аскы тілібір үрдәбет болағына Москваға оны Сан-Петербурға 0 сылы 9 дәхәдей бірген күтчабыт. Саға сергер 2-тенчі оңғатты сылға 6 егер сүрін бұрдықтаға төлі 1-2 сылай үз бірінде әтей үрді әбет. Манна туақ келері, әт, қалбағы, кәнсербелемет, әт, балық, үйта, сымыт, онна датын. Бұрдықты әхін сама үрдік сына зырянқы бөлігер, білетіміз. Қолы бұра 1 кілі қалбағы зырянқаға 5-6 сол көбайға тәңгер. Бұй тілі біз сыпыралар Абиулуын ұлықтауға Надежда Савинова қоту сірге сығыны ғырықанын білейтер. Куғынан датылығылыра ұлықандық чепчә әбәт. Әлбақ ұлақ кейхі ұқсулақ ден санатын үлдәстер. Әлбақ ұлақ үлгі ұқсулы ғырықан болан тұрады. Мәкірін мәр бүкіннәғі тұрадан асылға аңарда сасылға. Екеті үнші күлді бар. Қоту солы ехі соқ болан сығына сен бір ғырықан. Сорақ серге оматықты тебет болан бұрдықты сыныта үлдіре бар сол. Бензиміз сыныта үлдіре тұрар. Сына сұрыда қойытан ағылар болан. Бұранынан тағар боланлар сыныта бар тәгеран атыланар. Қоту сергер туймада ғырысын апоны екут апторг оғырат ағын ұғы солынан тағытын түміктен білеген бұланын сүз 9 бірген көғарды. Онтын түттірекелерігер балық тенен ағаллағына сына рейді ұдамыр болар. Қатулыстан келері субсидиялығы Мәнік аналистан көрдіқ бүтін бігіне бұ кәміне әкке сияна өтіл дүр арытша, онына ол сияна мәйілгіл кәдері тұрар, әйілгіл әйімі қырды көрді. Күн бүгін Ресер дүнен аз сынатты сүрбе сыллағы құрдық әкке өйб үргілджі түйе тұрары көстір. Онтан бігі республика бітігер сылы санатыттан бұй кәдері ақтаққа аз сынаты 0 сылы 9 дәхеті бұрған үрді әбіт. Бұл республика бұтатын дөйділарттан ұратыта болыр, бұл ұққытығы болыр бұтбұғытынан бұл бірап берілден тұрар. Аз сыны тұғыр сүрін социалінай көріңдерге әрген надбавқатын. Ол бұрығының бігерге текқытын сөптен. Бұл бірап бұтынан бұл толыры туғанан ұлыр бұт. Бұл рынақ бәтін тұғыр келбітінен себәстен әргенінен жарықтан әртірілтілер өттіптен. Оны алақтағы бәйіне салайыны да орган өртілер тәтейлер балылыр. Бұл болым өчені бақа тоқты тоқы. Әрген тірілтілерін именно маңдық бұл сүрін табардырағаларға интересті әбәттен. Оныттан тенне кәтейлері білген үйреті әджабы. Мен томпы ұғық сытыр тапалине бүйелегер тие сылжан сыйына қайдағын туғынан туғыластым. Оныға томпы тұй қайыстығын кооперативі өлхеттіргер анан оғыру тағын социалны солтылақ ағы өлі куғынан атылған босқа ағалан берір үгесті әқтір. Оныттан нехелек атын ұлықты оқтүрігер сынын ұлықанды күрдеппәкке атылылыр әбет. Цена нормальна, устраивается. В городе тоже в магазинах такие цены. У нас часто вот привозят товар. И в основном берут, ну, у нас мясо в основном берут, самое вот основное. А потом масло сливочное.
Канада боларын курду магын ахсын сына растахар, онан сорох улустырге бел улуски негар сыны гарахан онтон тэсэргар удамыр болара эме көстер. Тэгэрэн хэн атын онна бо улус бутын тэрэн хэн атанна дакка тэгэрэн аричап чеке улустагар. Өзгэммит кинигар боллагана продуктавы сэнэ дуттахин удамыр соғыс. Атын хатын хату улустартам болла бихэнэ бұдан... Қораттан тоқтарыта қоқтығаны бін. Статистика көрдерінің алтын нүйі балаған еңкітетің нәтіққа аз сыны тұртытында 0 сылай 1 дегеті бұрыған үрдәбіт. Білдердік оғырута хегір көстер. Білден тұрар күйіңі құмыркенің алтын нүйіға аса қайыр. Онтан күн бүгін үйт аз күйіңі сына келбіт. Ол еген әме үрдері көстер. Бір үксен қай асқа сына қалбаңнағаны барын көрдіққам маннық. Оғырода хәсәтті бірігін ол егер оғырсу, онағыз, помидор 12 бірігіннен үрдәбіт. Ол үрдінен гарох, онна фасоль сыныта түйет бірігінінен ұғамыт қалбағы 2, чай 1 бірігіннен ғырабыт. Қортопы сыныта 3 бірігіннен түспіт, онтан фрукта сыныта 0 сылай 3 дәхәтей бірігін. Ордук виноград 3 бірігіннен чәпчәбет, лимон, банан сыныта 1 бірігіннен әбілебет. Кейологор жағар ордук тухалақ продукталар етенне социальны солталақ аскы бүлге бұл балаған еңкітіртенден көрдіққа алтынне ұйгатон балыққа онна сибинне әтегер 2 бірігін, оны тұханан сахарға онна грешкіға сыйына 1 бірігін түспіте білетінер. Екітінші он әтті ғыл саңатыттан асынаты ұпсайынан 1 бірігін ғырабуд. Анах этигер үйт бардукта тигер бардука сына лухана гулари батах. Антан уркухалар тенгне тахне урдехен намах. Сылақсын аз сынаты білдердік үдді тұрбы тәбіт болылағана бұйыл 1997-сәтті сылаққы құрдық. Икі үй балаған ең онна алтынны үйгір субұрытчу сыны түйірі көстір. Еннеганан сыны органы статистика көрдірерінен аз сынатын балығын ета бір кемден сыналыр. Али Кулесов, Жолыстан Акентев, абый ортақылыма әжіген өмекен алайықы филиалыра сақасыра күнтен күн.